Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Nekk si Monsieur Buḥasi Akli, président d'association Asirem, village Buḥaǧ. Leqdic-agi nxeddem-it yal aseggas, la foire-agi, la foire de produits de terroir. Nxeddem-it yal aseggas, tikkelt-agi nessiweḍ ad nexdem la quatrième édition. U lḥemdullah, réussi akken amek la tettwalim akka, ncallah. Bon, leqdic-agi nxeddem-it s lemɛawna akk n tejmuyaɛ n Mekkira. Nxeddem-it s lemɛawna n lbaladiya, s lemɛawna n l'APW, s lemɛawna la direction n la culture, la direction de l'environnement, l'artisanat, la direction d'artisanat et le musée du Moudjahidine. Bon, le travail-agi, ɛla kulli ḥal, nxeddem-it c'est national, nesɛa presque c'est 14 wilaya i nesɛa. Ad d-nini akk seg-sent les wilaya i icerken gar-aneɣ, nesɛa, ad d-nini Timimun, Tuggurt, ad d-nini nesɛa Bsekra, nesɛa Lǧelfa, Sṭif, Qsenṭina, nesɛa Cclef, nesɛa Bumerdas, Bwira, Bǧaya, Alger, Tipaza. Ad s-nini akk lɛeslama-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-terzam ɣer deg ɣur-neɣ. Toujours qqareɣ-awen belli Mekkira d axxam-nwen, lɛeslama-nwen, ncallah d kunwi i ɣ-icerfen, u ncallah ad ken-ncerref même nekni daɣ tani. Axeddim-agi nxeddem-it i lfayda n ṣṣḥab n lḥirfa n ufus, i wigad i iqeddcen akka deg yexxamen, i wakken ad ten-nɛawen, i wakken ad développin, i wakken ad beddlen tamusni gar-asen, i wakken ncallah l'économie n tmurt-agi ad yali, même la région-agi ad tali. Ncallah, yeɛni, nekni ayen imu nezmer nxeddem-it. Ncallah tura daɣ tani ad nefk afus lemɛawna daɣ tani wigad-agi i yellan akka yid-neɣ. Aqal ad tt-nexdem axir, aqal ad nessiweḍ daɣ tani ad tt-ndéveloppi, daɣ tani ayɣer ala mu nezmir ara ad tt-nexdem daɣ tani akk les wilayas, ad nakuy akk les wilayas. Nesɛa akka ciṭuḥ iɣeblan, mais lḥemdullah, on a dépassé, daɣ tani nexdem tazmert-nneɣ. Ad sen-iniɣ daɣ tani yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akk i wigad i ɣ-d-iɛawnen akka, am l'association, am les membres de l'association i activan yid-neɣ, am ayt taddart-agi Ayt Yiɣil, ad sen-iniɣ daɣ tani ad wen-ibarek Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa daɣ tani, mi i ɣ-tesreḥbem akka yis-neɣ dagi deg uxxam-nwen, tefkam-aneɣ afud igerrzen. Ad s-iniɣ daɣ tani Monsieur Zekrin Ɛacur, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik mliḥ mliḥ, netta i yellan ɣef uqerruy-nsen. Ncallah, yal aseggas, ncallah, nessaweḍ ad tt-nxeddem, ncallah, daɣ tani d tadukli i d-yettmuddun kullec. Ncallah, nili afus deg ufus. Daɣ tani ad nexdem axeddim ma xir n wakk, ncallah. Ad wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa daɣ tani mi d-tusim, u tanemmirt-nwen. Nekkini Monsieur Buzwar Ḥmed, i madame-inu Yeḥyawi Zahiya. Alors lḥirfa-agi nekmaṣa-tt waḥed 7 snin aya mi tt-nekmaṣa. Cwiya cwiya, après ɛraḍen-iyi akka, ma yettali kan mɛerḍ, ɛraḍen-iyi. Wala dayen, wala ttwassneɣ tura lecɣal-agi tura. Bon, nxeddem-ihent s talaɣt. La poterie, akka. Nettlaqam iman-nneɣ, kulci iman-nneɣ. Mselxir fell-awen, ɛeslama-nwen irkel a Mekkira. Nekkini Yeḥyawi Zahiya, zedɣeɣ i Buḥaǧ. Xeddmeɣ seg zik, mi tuɣ d tamecṭuḥt i xeddmeɣ ɛla kulli ḥal lxedma-yaki. Xeddmeɣ-tt ɣef ur ttprezentaɣ ara medden, ttmudduɣ-tt i mmi-s n ɛemti, Neɛmer Ǧamal. Yesɛa taḥanut i Tizi Wezzu. Baɛd safi akken cwiya tuɣ yemẓi, tuɣ yesɛa 15 n sna i yi-tuɣ. Baɛd cwiya, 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 znuzuɣ si netta mi zewjeɣ, uɣaleɣ xeddmeɣ akked wergaz-inu. Ha? Tettaṭṭaf afus. Tettaṭṭaf yerna tesɛa leɛtiba mliḥ. Ad neɣs talext-nni, ad tt-id-nawi tebɛed. Nettawi-tt-id merra f ukamyun. Ad neɣs xil, zeɛma ad ɣzeɣ 25 tickar, 30. Kul yiwet acḥal ad d-awiɣ. Baɛd ad d-nawi iqeccuḍen, ticicin, ad neɣz aṭɛuj meqqer. Mbeɛd ad nexdem, mi nemsel akk ijeqḍar-agi, ad nger dinna, i lemmas. Mbeɛd ad nɣum ccicin. Melmi tenɣum ccicin, ad s-nmudd times. Melmi kfan akk isɣaren-nni, ad ten-d-nekkes. Mi semmḍen ad ten-nexdem, ad ten-d-nekkes, akka mbeɛd ad nekmes ad s-neg la peinture, ad s-neḍlu akka, mara d tawraɣt, mara d tazeggaɣt. Kul yiwen acu d-iṭalab. Mbeɛd ad tent-kmaṣiɣ, ad tent-dikuriɣ. Ttaṭṭafen afus, mara txedmeɣ tmanya tqeslin i wass, kul yiwwas amek. Mbeɛd neznuzu, yeɛni, leḥwal yakk akka n teslit, n zzwaǧ, lḥenni, wiyi. Leḥḥun akka wi kkaten. Mbeɛd waki tedda waki, lmeṣbaḥ. Hak, akumpli-ay. Mbeɛd tin, tislit ma tebɣa ad tṣedder, zeɛma atan tura ggarent akka daki, kulli. Ad tt-gent taki. Ad ṣeddrent yis. Waki d aservis ifenǧalen. Waki. Tzemreḍ ad txedmeḍ deg-s normal akeffay, neɣ akka xedmeɣ deg lqahwa, de façon. Ta. Lqahwa. Akka wiki, wiki lqahwa s ukeffay, meqqrit. Mbeɛd xedmeɣ ki vidéo-yaki zik, tura akka décorat kan, zik ur nettdikuri ara akka s lalwan-aki. Ad xedmen aseqqi. Mbeɛd ma tt-id-ɛemren, ad ɛemren s uɣraf s yaki, ma kuben aseqqi akka. Zik ur sɛin ara ibidaḥ, de façon, ma tura. Lḥemdullah. Ataya. Mbeɛd wiki xedmeɣ-ten i décor, win yebɣa zeɛma salon, ad tcebbḥeḍ yis akka zeɛma. Mačči, ɛni srusun ara, c'est que sɛan lxeḍra-nsen, d lbanan. Ih, kan akka, f ṭṭabla tecbeḥ, axi, ha. Mbeɛd taki yaruni, d tafyact akken zik. Ih, ad s-tgeḍ zzit daki. Ad tecɛel, ad teqqim ama ṣṣbeḥ, ma tecɛel akka d taɛmit, tekfa zzit-nni s-terru. Akken mechuret. Yerna mbeɛd xedmeɣ-d, xedmeɣ-tt-id akken, xedmeɣ-tt-id asuguni, zeɛma n Leqbayel n zik. Ḥekreɣ azeqqa, nesɛa tazeqqa di tmurt-nneɣ dinna. Mbeɛd ḥekreɣ-tt, xedmeɣ-d akken, tazga tesɛa ṭṭaq. Ata. Acu xedmeɣ tiṭṭuṭaḥ, ṣafi tikkelt-a txedmeɣ meqqer. Akka. Iḥekreɣ-tt akka, nesɛa yiwet akka tazeqqa din ɣur-neɣ. Ata. Yakk akk inu n lḥenni anti, anti. Aha. Terma tebɣam ad wariɣ, amek ad reqmeɣ, ad wariɣ. Ha? Ad reqmeɣ. Maɛlic, maɛlic ad d-iniɣ sin imeslayen. Leɛnaya-w berka ad tekkes, imeslayen-agi berka ad tekkes. Taddart, ttaḍsan ɣef lecɣal-agi. Ttaḍsan ɣef lecɣal-agi. Ɛawed-at-id, ɛawed-at-id, ɛawed-at-id. Tbeɛɛed-aneɣ mi ma wakal, tbeɛɛed-aneɣ wakal. Tura ad wen-d-iniɣ, ad wen-d-iniɣ tura nekkini lxedma-agi mi tt-tebɛeɣ, ad ken-d-iniɣ, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Tebɛeɣ-tt s tḥifa. Kkreɣ d tagujilt, d ɛemti i yi-fkan. Mbeɛd xeddem tebɛeɣ lxedma-agi bac ad ɛaceɣ. Aql-aɣ tuɣ meẓẓiyeɣ. Mbeɛd tebɛeɣ-tt akken akken, tura lḥemdullah mi d-ufiɣ argaz-nni ixuṣ ciṭṭaḥ, kemmleɣ. Yettɛawan-iyi, lḥemdullah ya Rebbi, yeɛni nemsefham bien. Kemmleɣ, mi tura akka i taddart, taddart akka anda lliɣ, ẓid tebɛen-iyi, kksen-iyi akal-agi ansi t-ttawiɣ. Ula ttawiɣ seg wakal n baba, si tmurt-nneɣ. Ɣullen-iyi. Ggumman ad hedren fell-i. Ad ten-yehdu Rebbi, nekk bɣiɣ ad ttbineɣ tamurt-nneɣ. Bɣiɣ ad ttbineɣ tamurt-nneɣ. Ncallah ya Rebbi, ad naweḍ, kul yiwen ad yaweḍ ar lmerɣub-nnes. A tura wen-d-wariɣ ad nxeddem rrqem. Akken ad tfehmem irkel amek. La tayi. Akka qqaren-as la karwa, akka qqaren-as, isem-is akka. Safi yettmudid belli n tmaziɣt. Akka, akka. Waki qqaren-as iɣes n yizrem. Waki. Iɣes n yizrem. I win daxel acu? Waki. Waki. Waki qqaren-as iɣes n yizrem. Waki qqaren-as iɣes n yizrem. Waki qqaren-as, isem-is. Ɛerqen-iyi. Wala ya ɛerqen. Wac ɛlih? Akka, tanemmirt-nwen, ad iɛan Rebbi. Akken ma tt-nekfa, nexdem akka taya, iḍelli ḥebseɣ-tt kan, yeɛni, mi tt-id-kmaṣeɣ. Akka taya akken tecbeḥ. Dewreɣ-asent-id irkel. Nuɣal ata leḥram. Ata, ad sent-id-kemmleɣ irkel akka. Tura, ad cekkreɣ akk Leqbayel anda ma llan. Irkel. Bir TV, irkel, la 4. Ad cekkreɣ akk Lezzayer complet. Ttmenniɣ ad naweḍ akk ayen nebɣa. Ncallah ya Rebbi. Ncallah ad d-iban yisem-nneɣ gar tmura irkelli. Ad sellmeɣ akk ɣef tudrin. Ad sellmeɣ akk ɣef wigad i ḥemmlen akk wid ur nḥemmel ara. Ssiwḍeɣ-asen sslam d ameqqran. Akk. Surtout Nna Faṭima. Ad tt-cekkreɣ mliḥ. Aql-aɣ daki le stand produits cosmétiques, ad s-nefk awal, ad ɣ-d-yehder ɣef les produits-agi-ines, amek i ten-ixeddem. I tazwara, tanemmirt. Nekkni, on est une entreprise de production d'huile végétale et essentielle. Tuɣa-neɣ daki Yemkira. Tura, actuellement, on a déménagé, aql-aɣ di Tizi Ɣenif. Donc, nxeddem des savons à base d'huile d'olive. Nxeddem des vinaigres à base de fruits. Nesɛa la figue de Barbarie, lkermus. Nesɛa la pomme. Nxeddem daɣen s ṛṛemman, presque akk les fruits nxeddem yes-sen nnxel. Nnxel organique, nnxel biologique. Quant aux huiles-agi, donc nesɛa deux procédés d'extraction des huiles-agi. Les huiles essentielles, nxeddem-itent s la distillation à la vapeur d'eau. Les huiles-agi nxeddem akka-yi, nxeddem-itent s teḥcicin swis ddawayen, c'est-à-dire c'est les plantes médicinales. Nesɛa zzit umagraman, nesɛa zzit n nneɛneɛ, zzit n zzeɛter, zzit n cciḥ, zzit, presque akk les plantes médicinales ssexdamen Leqbayel zik, nxeddem yes-sent zzit. Pour les huiles-agi, c'est des huiles à effet thérapeutique, c'est-à-dire ddawayen yes-sent lɣaci. L'exemple, ad commencer, c'est les vinaigres. Les vinaigres biologiques, c'est des vinaigres lhan mliḥ pour le transit intestinal. C'est-à-dire, akk wid yesɛan aɣbel de digestion, zemren ad sxedmen à la fois nnxel akin lkermus, neɣ nnxel n tteffaḥ. Quant aux huiles-agi, donc daki ar ɣur-s aki, iwiɣ-d, ur d-iwiɣ ara akk les huiles nesɛa, parce que llant les huiles, on est en rupture de stock. Mais tiki d yellan tura akka, nesɛa zzit umagraman. Zzit umagraman telha pour tout ce qui est douleur. C'est un anti-douleur. Telha donc pour les articulations douloureuses, le rhumatisme ak la sciatique. Akk lehlakat-agi teddaway-iten zzit-agi umagraman. S kra n win yesɛan une douleur, que ce soit au niveau de l'épaule, que ce soit au niveau du cou, neɣ au niveau des articulations, ddwa-agi n umagraman, il a déjà fait ses preuves. S kra n win i tt-yesxedmen, yufa ar ɣur-s. Nesɛa daɣen la deuxième huile daki, zzit n tidekt. Zzit-agi n tidekt, neɣ ailleurs qqaren-as timidekt, nekkni neqqar-as tidekt daki. Taki telha i waṭas temsal. Telha pour le transit intestinal daɣen, telha i uɛelliḍ, ma win yesɛun aneqruḥ uɛelliḍ, et cetera. Telha daɣen pour toutes les maladies hivernales, que ce soit la toux, que ce soit akk aḍu, akken neqqar, ayen win qqaren nekkni aḍu. Ad tesweḍ kan taki, zzit-agi ad tesweḍ, yekkes-ak waḍu-nni. Donc, nesɛa daki zzit, win le rissa, lxerwaɛ. Lxerwaɛ, neqqar-as daki ǧahennama. Akka i s-qqaren daki, aṭas ur nessin ara la plante-agi, mi tella daki, zzit-agi ssexdamen-tt, telha i waṭas temsal. Telha pour la constipation, les gens qui sont constipés, ad swen taki, tekkes-as la constipation, elle est très efficace. Telha daɣen pour les cheveux. Ma yesɛa yiwen, c'est pas pour la pousse de cheveux. C'est pour la, elle empêche la perte, aneɣluy n ccɛer. C'est-à-dire, meqbel ad s-yeɣli ccɛer i yiwen, melmi faq belli ad s-yeɣli ccɛer, ad yessexdem zzit-agi le ricin, telha mliḥ, mliḥ daɣen i ccɛer. Comme telha daɣen, telha pour les maladies de la peau. Ad tesɛuḍ les maladies de la peau, au même titre que takin n winat, isem-is n tidekt, takin n tidekt daɣen telha pour l'eczéma, telha pour le psoriasis. Taki daɣen le ricin-agi telha daɣen mliḥ, mliḥ pour les maladies de la peau, les allergies, et cetera. Quant à taki daɣen le ricin, il y a des recherches actuellement qui se font, telha même pour la thyroïde. Hakadaya, win yesɛan la thyroïde, ad yedhen kan daki, tettɛawan la thyroïde à reprendre son fonctionnement normal. Nesɛa daɣen zzit n lkermus. Zzit-agi n lkermus, c'est une huile précieuse. C'est une huile très efficace pour l'acné, ḥebb ccbab, ma yesɛa yiwen les points noirs, winat deg udem, daɣen telha daɣen zzit-agi. Nesɛa daɣen daki un certain nombre d'huiles essentielles. Nesɛa le citron, nesɛa la menthe poivrée, nesɛa eucalyptus, nesɛa daɣen zzit n ṛṛemman. Tiki lkulikat lhant pour les maladies infectieuses, c'est-à-dire les maladies xeddmen les virus, neɣ xeddmen akk les microbes. Tiki, elles sont très efficaces. À l'échelle mondiale, tura ur ssexdamen ara, tura ur ssexdamen ara les antibiotiques, parce que akken teẓram, les antibiotiques, ils s'adaptent au virus, aux microbes, et cetera. Quand les microbes plutôt s'adaptent à l'antibiotique. Par contre, les huiles essentielles, tura les huiles essentielles i ddawayen lkulikat, tout ce qui est akk les maladies-nni yettaṭṭaf umdan di tegrest. Ma tesɛuḍ, par exemple, nesɛa la menthe poivrée, ad sudden wanzaren-nnek, ad tcummeḍ kan. Parce que l'huile essentielle, elle est très efficace. Il suffit de l'inhaler, ad tcummeḍ, que ça donne de très bons résultats. Comme nesɛa daɣen d'autres huiles, nesɛa, ǧitt kan, nesɛa daki huile spéciale pour chute de cheveux. C'est une huile, d nekkni i s-ixedmen. C'est notre formule. Elle empêche daɣen, nxedm-itt spécialement pour la chute de cheveux, elle empêche la chute de cheveux au même titre que le ricin. Le ricin, c'est une extraction directe. C'est la plante-nni, donc on produit aferwa, l'huile de ricin. Par contre, win le flacon, une spéciale chute de cheveux, c'est-à-dire il empêche la chute de cheveux, c'est une formule, non, c'est une formule au même titre que taki umagraman, c'est notre formule, d nekkni i tt-ixedmen daki. Donc nesɛa daɣen d'autres huiles, l'huile n lḥelba, ma tecfam zik lḥelba, Leqbayel sexdamen-tt, ma yeḍɛef yiwen, ad s-fken lḥelba, après il reprend. Nettat, c'est une huile, que ce soit le fenugrec, lḥelba, neɣ les graines de sésame, neɣ les graines de nigelle, et cetera, lhant mliḥ pour le transit intestinal. Pour le transit intestinal. Donc, on est parti de cette base-là. Donc, nexdem zzit-agi, parce que, donc, di zzit-agi, yella les principes actifs-nni, neɣ ayen yeddawayen di teḥcict-nni, di zzit-agi yella. Donc, ntekkes zzit-agi. Donc, s kra n win i tt-yesxedmen, ma yesɛa yiwen un problème de digestion, neɣ acu, ça donne vraiment de très bons exemples. Voilà, grosso modo, yeɛni, d'une manière globale, ayen zemreɣ ad d-iniɣ ɣef ddwawat-agi, neɣ ɣef zzuytat-agi nxeddem akka, i d-iwiɣ akka ass-agi. Azul fell-awen, aql-aneɣ dagi di Mkira, nruḥ-d nerzef-d, newwi-d lḥirafiyin, newwi-d les artisans, newwi-d le produit, xeddmeɣ taxeggaḍt, taqendurt, en même temps xeddmeɣ lḥaǧa décoration kabyle. Atan, Nadia Akli, n Tizi Wezzu, d'origine Buzgen, bien sûr. Le produit-inu, xeddmeɣ taxeggaḍt, la robe, xeddmeɣ la robe n uxxam, i xeddmeɣ la décoration kabyle. Akka d aqecwal-agi, apanier, ṭṭbeq, wa, tigi. Aṭas n leḥwayeǧ newwi-d kan c'est des échantillons, d lmudel kan. Ha-t-an. Xedmeɣ s lfuḍa, ḥaǧa kabyle. Ha-t-an. I wigi xeddmen les bonbons i warrac. Ad teččareḍ apanier-agi. Ass-nniḍen, ncallah, ad d-awiɣ leḥlawat. Tanemmirt-nwen, ṣaḥit. Ɛelxir fell-awen, azul fell-awen. D ass amenzu i d-ruḥeɣ ɣer dagi. Akka xeddmeɣ wiki s ufexxar, s talaɣt, s kullec. Après xeddmeɣ iḥlafen imeqqranen, xeddmeɣ imecṭuḥen. Xeddmeɣ tiqdirin, ibidaḥ n ccerba, ibidaḥ n useqqi, ibidaḥ, tiqdirin n ccerba. Xeddmeɣ aṭas aya mi bdiɣ, mi ur d-ffiɣeɣ ara ɣer daki, yak irkul ad waliɣ irkulli. Xeddmeɣ s ccicin, s uqeccuḍ, am zik. Hata. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen, azul fell-awen. Ḥedder, Ḥedder Xedduǧa. Akka, ad nawi tala. Ad tt-nesla. Ur ttaṭṭafeɣ ara ɛla kulli ḥal dagi. Ad nawi tala, ad tt-nesla, ad tt-nemsel, ad tt-nesger. Nekkini xeddmeɣ s lmuɣreb, akked usbu. Mbeɛd ad ten-reqmeɣ, ad sen-xedmeɣ iman n lbirni. Daya. Ad ten-neqqed, ad neqqed qbel irkelli kad, ccicin. Ad d-ifk Rebbi leṣlaḥ, ncallah. Ṣaḥit. Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Nekkni nusa-d deg Iɛeẓẓugen, nuḥder dagi ɣer Mkira, Tizi Ɣennif. Newwi-d le produit-agi-nneɣ, ṣṣabun s zzit uzemmur. Nesɛa deg-s aṭas n les arômes, ɛla ḥsab la peau. Wagi yezizdig udem, ittekkes les points noirs, la peau morte. Icecbiḥ-it, mi yettdawa ara, nesɛa win yettdawi. Tesɛiḍ akkagini pour la peau grasse, tesɛiḍ pour la peau mixte, tesɛiḍ pour la peau sèche. Axaṭer taṣabunt akken tnitwayi, mais en même temps tili deg le sébum-inek. Malgré akken nefka acu k-ilaqen, mačči kif kif. Nesɛa wagi c'est le meilleur, d wagi akk i fi ɣlin lɣaci, yeɛni s waṭas. Le duo-yagi, llan lɣaci ttawin sin, llan lɣaci ttawin yiwen. Traité, hydraté. I sin ttdawin la même chose, mais wagini, pour la peau grasse, wagi tout type de peau. Wagini ki d-ijbed akk les impuretés, ama d les points noirs, ama d le grani i tesɛiḍ, ad tesliḍ ad tt-hydratiḍ s wa. Vraiment, l'effet-ines, ani fi d un gommage nettoyage de peau, wwin-t-id lɣaci, syan-t, uɣalen-d. D'ailleurs, yegra-yi-d le stock qrib ad yifak. Tagi acu ttdawint, a monsieur? Ama d lḥebb, ama ccwami n yiṭij, ama d l'eczéma, ama d psoriasis, même antifongique, akk ayen yeɛnan aṭṭan n waccaren, imesmaren. Même la ṣabun-tagi nesɛa-tt sur le site. Voilà. Ma d win yesɛan la peau tekkaw, yettawi kan lait de chèvre. Voilà. Sur Amazon. D'ailleurs, iruḥ même, akken qqaren isufra, ẓran deg isufra. Ata, tesɛa la ṣabun-tagi lait de chèvre. Tesɛa tagini. C'est une savonnette anti-inflammatoire, anti-acnéique, antifongique, antibactérienne, antivirale, antiparasitaire. Tdawi beaucoup de choses. C'est une savonnette embellissante, c'est mliḥ. Préventif, tettḥarab ur tettaṭṭafeḍ ara les microbes, xaṭer tneqq akk les microbes. En plus, traitante, tdawi beaucoup de choses. Lḥemdullah, yeɛǧeb i lɣaci. Win mi yeɛǧeb, numéro-nneɣ, 07 76 61 67 57. Ah, je donne autre chose, nesɛa le sérum-agi, zzit ukermus, wagi anti-rides, anti-âge, antioxydant, peau de bébé, ittekkes akk les imperfections de la peau, zzit ukermus, macadamia, argan biologique, aṭas les huiles essentielles ttwaxdem. Nesɛa wagini, d zzit i ucebbub. Isilwiɣ-it, isimɣur-it, ittarriti la chute comme stop chute, i win yesɛan acebbub yekkaw, neɣ la chute-ines moyenne. Nesɛa wayeḍ-agi stop chute, i win imi d-tban teglimt, yeɛni d ma d iferres cwiya. Pati mačči chauve, non, non. Yettarra-t-id, yettarra-d acebbub, il est excellent. Tzemreḍ ad taɣeḍ à l'étranger neɣ ad taɣeḍ dagi akken i k-yeɛǧeb. Lḥemdulillah, nxeddem-d wigini en forme de diamant. Déjà, c'est joli. Tzemreḍ ad tawiḍ en famille, si d lɣaci s-yes. Tzemreḍ ad tawiḍ les petits cœurs. Wigi, c'est des testeurs, c'est kif kif am wagi, c'est des testeurs ur nezmir ad yaɣ. Yeɛni, c'est joli, c'est à offrir. Voilà. Le produit-agi, ncallah, iɛǧeb-awen. Win i s-yessnen, lḥemdulillah, yessen-it. Win t-yessnen, ad t-yissin. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ma ɣ-tefkem udem. Akka wen-d-nniɣ, isem-iw Ziani Racid. Usiɣ-d si la région n Mɛatqa. Dinna, yeɛni, l'association, akka s-nniɣ, ɛṭat-ten ṣṣeḥḥa s leɛraḍ-agi i ɣ-d-ɛerḍen, akka s-nniɣ, ɛṭat-ten ṣṣeḥḥa ad nehni. Wa tettuɣ ara imsebriden-agi, akk taddart, imezdaɣ-agi, kulli, s-nniɣ, ɛṭat-ten ṣṣeḥḥa ad nehni, qedcen deg udagi, qedcen deg udagi, s-nniɣ, tanemmirt tameqqrant fell-asen. Ur tettuɣ ara iḥarafiyen, as-neckeṛ aṭas, aṭas, ugad icerken i tmeɣra-agi. Akka, timeɣriwin, tettwaliḍ, nebdu, weɛrit ciṭuḥ akkagi, lxedma tettxaṣṣa ciṭuḥ tikwal. Mi tura nehni qedc, xeddim-nsen xedmen, ɛṭat-ten ṣṣeḥḥa, nekkni daɣen axeddim ayen yesɛa, teqqareḍ yettxaṣṣa tikwal, yettxaṣṣa cwiya uxeddim. Meslayen-aɣ-d cwiya ɣef uḥric-agi d-tewwiḍ akka. Bon, tura dinna, tura tettwalim akka wagi, c'est une création. Lḥaǧa tajdiṭ, ulac-itt irkelli sur le marché. Nekk i tt-id-ikeryan sɣur-i. Tettwalim, dagi, voilà, tettwalim lxedma-ines, drapeau, s-qqareɣ, xariṭa n Lezzayer, amaziɣ, voilà, lḥaǧa. Tagi, lḥaǧa i d-ikerya sɣur-i, d ajdid. Voilà, tagi, style berbère. Ulac ur tettafeḍ ara sur le marché. Wigi, ma tettwaliḍ les coffres, quoi, bijoux, sculpture sur le bois. Llan plusieurs modèles dagi, kit, mačči yiwen n modèle. Akka i nufa xeddmeɣ-t. Hata, de toute façon, tettwaliḍ, hata aṭas wagi, meqqer amek i décoré, ur tettafeḍ ara dinna. Oui, style berbère, lkulli. Style berbère. I nxeddem, nettarra akka, ma nwala lḥaǧa, nxeddem-it daxel. Llan lecɣal-agi kulli daɣen, kit, ma tettwaliḍ, lecɣal-agi pour décoration, des fois, akka, bac ad décorer ṭṭabla. Llan des trucs akka, nxeddem akka i tkuzinin, i salon, couloir, ttɛelliqen akka lecɣal ɣur-sen. Aṭas n lecɣal, yeɛni, ma tmuqleḍ, kul ḥaǧa yesɛa, yeɛni, azal-is. Wagi daɣen, amek ad qqareḍ, nettɛelliq akk deg-sen, tkuzint, ama couloir, ama. Akka tettwalim kul ḥala amek tetteddu l'artisan meskin, lweqt-agi deg wagan ttɛici, yeɛni, iwɛer cwiya lḥal. Yeɛni, mačči lḥaǧa i isehlen. Nekkni justement, d tagi uɣer ntekka, alors ma nettmuqul akkagi, yeɛni, mačči lḥaǧa i isehlen, wakken ad tɛiceḍ seg-s. Normalement, ddula-nneɣ, ma ihda-tt Rebbi, ma ulac uɣilif, ad d-muqlen cwiya, akka kan ttwalin, iwɛer-aneɣ cwiya lḥal. Anda nruḥ ad nxelleṣ bezzaf. Yeɛni, mačči d lḥaǧa i yezmer umdan ad iɛic akka seg-s. Yeɛni, tura lweqt-agi, ur ttafeḍ ara, yeɛni, lɛebd akka ixemmen akka. Ugadeɣ, yeɛni, iḥerfiyen imecṭaḥ-agi, nettmenni, yeɛni, ad d-asen akka ad tɛelmen lḥirfa-agi, iwakken ur ttruḥu ara. Axaṭer ddunit-agi, ddunit n bnadem, meḍmun-as ar azekka, ad tt-neḥrez. Ilaq lɛibad ad tt-id-refden, ad teqqim à vie, ur tettruḥ ara lḥirfa-agi. Nessaram, yeɛni, les jeunes-agi, yeɛni, d-ihdu Rebbi, yeɛni, wakken ad d-ruḥen ad tɛelmen lḥirfa, yeɛni, ayen izaden. Ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, u tanemmirt fell-awen, i kunwi d-iɛerḍen, ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Axir fell-awen, azul fell-awen, usiɣ-d ar dagini ar Mkira, tadayest tis rebɛa, nekk usiɣ-d i Buzgan, xedmeɣ ṣṣabun, xedmeɣ tament. Nekkini asmi bdiɣ akk-ya, xedmeɣ tament, umbeɛd tament walaɣ-d lɣaci aṭas i ixeddmen tament, donc bɣiɣ ad xedmeɣ leḥwayeǧ nniḍen. Donc, ddmeɣ-d bac ad sxedmeɣ tament-agi-inu, donc, comme une matière de première. Donc, après, xedmeɣ ṣṣabun s tament, je l'ai associé, donc, xedmeɣ s huile d'olive, le miel, avec des autres additifs. Par exemple, xedmeɣ-as la propolis pour tout ce qui est acné, bouton, infection. Xedmeɣ le marc de café, tout ce qui est gommage naturel pour les points noirs. Le charbon pour nettoyage de peau, aloe vera anti-vieillissement, anti-rides, lait de chèvre hydratant et éclaircissant, gel de cactus, c'est un médium hydratant. Donc, nniɣ-d aṭas les produits nniḍen, ur zmireɣ ara ad ten-id-awiɣ ar dagini, teẓram belli Kira tusa-yi-d tebɛed mliḥ par rapport à les autres villages. Donc, j'ai essayé de toucher kra les produits kan inu. Xedmeɣ diɣ huile de massage, tettwalim lɣaci tura sɛan problème, l'arthrose, les varices, tout ce qui est chute des cheveux. J'ai essayé de faire un huile de massage, yezmer bnadem ad t-yess pour la toux, en même temps yezmer ad t-yexdem comme un massage, c'est-à-dire double utilisation. Xedmeɣ chocolat au miel, tagi d lḥaǧa tajdidt i d-xedmeɣ, à base de cacao à 70%. Utiliziɣ-as le miel-inu bac ad fkeɣ afud i lɣaci ad tt-ɛerḍen, parce que qqaren-iyi-d tament-inem, ur nesɛi l'occasion bac ad tt-neɛreḍ. Xedmeɣ-d chocolat-agi noix, xedmeɣ-as tament daxel. Teẓram daɣ les fruits secs diɣ ḥemmlen-tent akk lɣaci, ttɛawanent pour le cerveau bac ur yettett ara bnadem. À force, à force, twalaḍ lɣaci mi ara ttuɣalen s axxam. Donc avec le stress akk merra tettun aṭas. Donc le chocolat noir, teẓram-tt belli anti-stress. Les fruits secs ttɛawanent pour développement le cerveau, en même temps anti l'Alzheimer, c'est-à-dire ma yettamɣur bnadem yettettu aṭas. Xedmeɣ diɣ les bougies parfumées. Les bougies parfumées-agi-ni, ma d-kkseɣ tament, ttekkseɣ-d la cire d'abeille, s-qqaren. Au lieu ad tḍeggreɣ la cire-nni, ddmeɣ tt-utiliziɣ-tt, c'est-à-dire ttakeɣ-as la chance i la cire-nni bac ad tt-utiliziɣ. C'est des bougies parfumées, en même temps sɛant un anti-moustique. L'effet anti-moustique, c'est-à-dire bnadem, au lieu d'utiliser les produits industriels, les pastilles, les liquides, teẓram belli ma llan les nouveaux-nés, donc ttewqamen-d lemḍerra i la santé n bnadem. Donc tagi yezmer ad tt-yessexdem yiwen win yesɛan les nouveaux-nés. Donc ulac acu ad s-texdem, contraire, ad tɛiwen. En même temps, ur s-txeddem ara sya zdat les maladies. Acu d-wwiɣ nniḍen? Xedmeɣ diɣ les sticks. Tagi d l'utilisation nniḍen, la cire d'abeille, transformée la cire d'abeille sous forme de stick. Elle rafraîchit, en même temps, elle donne une bonne sensation pour les personnes. Xedmeɣ les baumes à lèvres. Tagi win yesɛan problème, les fissures, akk merra i les lèvres. Xedmeɣ les crèmes hydratantes, tagi diɣ nniɣ d la cire d'abeille, j'utilise la cire d'abeille, huile d'olive, tout ce qui est eczéma, champignons, crevasses des pieds, les hémorroïdes. Donc j'ai essayé de recycler la cire d'abeille pour former d'autres produits, ncallah ad sfaydin lɣaci yis-sen. Aṭas tuddar i nruḥ, nufa-d belli wwin lɣaci les produits-agi-nneɣ, ufan fell-asen. Ncallah ur ttafen ara ayen diri-sen, ncallah ad ttcekkiren lɣaci anda nebɣu nruḥ. Ṣaḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ar tikkelt-nneɣ. Aql-aɣ yiwen umezdaɣ n taddart-agi n Mkira, ad s-nefk awal, ad ɣ-d-imeslay ɣef tfaska-agi. Awal ɣur-k. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Nekkini Cawci Muḥemmed, syagi isem si la commune, si Tiɣilt Buni, commune de Mkira, la daïra de Tizi Ɣenif, wilaya Tizi Uzzu. Bon, tamezwarut, ad nesteṛḥeb yes-wen, ad nesteṛḥeb i la télévision-agi, la chaîne-agi d-yusan akka ar ɣur-neɣ. Bon, à l'occasion, akka la tettwalim akkagi, arbaɛ yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, isem-nnes xedmen-d tafaska-agi à l'honneur n umjahed ameqqran, si Buḥaǧ. Enfin, kan nettwali llan imeɛraḍen, yeɛni yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, usan-d. Tajmaɛit, Arug d werbaɛ-agi xedmen acu xedmen. Enfin, usan-d un peu partout, Mɛatqa, usan-d isem-nnes si Larebɛa n At Yiraten, usan-d un peu partout. Enfin, c'est la Kabylie. Bon, c'est un honneur pour nous d'abord, isem-nnes dagini, deg winat isem-nnes i taddart-agi n Tiɣilt Bugni. Entre-temps, question de sécurité, question isem-nnes lehna, question isem-nnes dagi n werbaɛ, atni, lḥemdulillah, ya Rebbi, ur ten-yuɣ wira. Nekkni aruni yeɛṭina ṣṣeḥḥa, puisque nbedd ɣef winat-agi, nekkini d amezdaɣ n dagi, et entre-temps, safi ttekkaɣ i tejmaɛit-agi n Mkira. Azul fell-awen. Nekkini Lefsi Werdiya. Je suis couturière. Ttxiḍiɣ à domicile, deg uxxam kan i ttxiḍiɣ. Mais même deg uxxam nezmer ad nxiḍ aṭas n leḥwayeǧ. Akkagi xaḍeɣ-d ayen akk i teḥwiǧ tmeṭṭut deg uxxam. Voilà, ayen akk i teḥwiǧ akk tmeṭṭut. Si la literie, les draps, les couvre-canapés, les sacs. Akkagi, tisumtiwin, tiqendyar. Voilà. Ama d tigad n tullas, ama d tigad tmeqqranin. Les jeunes filles daɣen, wakken pour les initier à la robe kabyle, ur tettunt ara les traditions-nneɣ. Voilà, nxeddem ama d midi, ama d long. Voilà, akk temɣarin daɣen, nexliḍ-as akk lḥaǧa xfifen, lḥaǧa unebdu. Voilà. Ass-agi nerza-d ar dagi, ar Mkira, c'est pour la première fois i d-ruḥeɣ. Yeɛǧeb-iyi lḥal ayendin. Vraiment bien organisé, lɣaci-nsen steqblen-aneɣ, rran-aneɣ ɣef iqerray-nsen. Vraiment, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, Allah ibarek. Qedcen leqdic igerrez, ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Ṣaḥḥit. Azul fell-awen, mreḥba yes-wen, yid-wen Alkama Ḥasina, d tamedyazt, taqcict i d-yerzan si tɣiwant n Lmeɛtqa, Suq Letnin, taddart n Tiɣilt Meḥmud, d tin i ixeddmen tamedyazt, tekmaṣṣa amecwar-ines si 2019. Ssufɣeɣ-d ammud-inu amenzu iwumi semmaɣ Tiɣri-w deg usefru, xedmeɣ-t-id 2021. 2024, ssufɣeɣ-d ammud-inu wis sin iwumi semmaɣ Tamuɣli-w ɣef tudert. S lferḥ d ameqqran i nella ass-agi di taddart n Mkira. Nesɛedda ussan yelhan, nemlal-d akked watmaten-nneɣ d tiyessetmatin-nneɣ i ixeddmen lḥirfa ufus. Ad s-iniɣ afud igerrzen, ncallah sima ɣer zdat. Dɣa di tegnit-agi ad wen-d-hduɣ asefru i xedmeɣ ɣef tmusni. Ssarameɣ ad yili merra di lebɣi-nwen. Acḥal telha tmusni i wid i s-yefkan lqima. Amdan yis ur iɣelli, ɣer zdat dima yelḥa, ger tizya-s ad d-yeflali, yis ad izux di berra. Taɛwint n tmussni lqayen, seg-s ad d-nagem lfayda. Ad neddu deg ubrid iweɛren, ur nkennu i lqid ma yella, ad nekkes seg-s isennanen, akken ad naweḍ lebɣi-nneɣ. Leqraya d tafat n ddunit, d tafat i yeḍwan ulawen. Yal yiwen ad yawi lḥeqq-is, ad iẓer lwaǧeb-is ara yexdem. Tameṭṭut ad tawi amur-is, mi tella zik tettwaḍlem. Yewɛer lḥal ma ur tessineḍ, ur teẓriḍ tifrat anda. Tettedduḍ d awḥid meḥqureḍ, s idis-ik yiwen ur yella, ili-k d uḥric tqefzeḍ, azekka ur tettwarkaḍeḍ ara. D nettat i d-yewwin laman, tessufuɣ wid yettwaḥebsen. Fsin leqyud ireṣṣan, d tikerkas-nni yessegririben, tamusni d tin yeḍwan, d tin i yeldin allen. Ad k-weṣṣiɣ ay amdan xas amen, ara k-inefɛen d iman-ik. Ur tettafeḍ ɣer tama-k iḥbiben, ur ttɣaman i lebda imawlan-ik. Ddu deg ubrid yessefraḥen, d tamusni ay yilin d aɛwin-ik. Ma telḥiḍ di ddunit teɣliḍ, s leqraya ad terfdeḍ iman-ik. Ma teddiḍ deg ubrid tekniḍ, s tmusni ad terfdeḍ aqerruy-ik. Akken llan imawlan ad tiliḍ, i lebda ad d-yeqqim yisem-ik. Tanemmirt-nwen. Ad tkemmleḍ wayeḍ neɣ? Akken tebɣiḍ. Kemmel wayeḍ. Nexdem, nexdem. Zahra. Aḥulfu. Asefru wis sin, xedmeɣ-t ɣef iḥulfan, dɣa semmaɣ-as Aḥulfu, atan merra di lebɣi-nwen. Ay acḥal bɣiɣ ad ttruɣ, acḥal bɣiɣ ad d-iniɣ, mačči d yiwet ara d-ḥkuɣ, mačči drus ara ttwaliɣ, ar ass-a ur zmireɣ ad ttuɣ ayen iɛeddan fell-i. Iweṣṣa-yi baba ɣef tura, ur ttakeɣ laman i yiwen, i wiyaḍ ur ssemḥaseɣ, ur ttakeɣ tagnit i yerẓen, d acu i yeqqden tasa, d bu sin wudmawen. A yelli ḥader iman-im, ḥader wiyaḍ am kellxen, ur tettu ara laṣel-im, ur ttɛemmed win akken iḥazen, ḥezzeb ɣef nnif-im, ur qebbel win ad t-irekḍen. Teḥka-yi-d yemma ɣef zik, teḥka-yi-d yemma ɣef zik, ɣef lḥif akked lmeḥna, ɣef tmeṭṭut taqbaylit, m waggus d lfuḍa, tesɛedda acḥal d lḥif, ur seḥsab lhus d nniya. Cbu a yelli tasedda, ur qebbel ayen akken iḍurren, xas zik nerwa lmerta, tura lweqt ibeddel, tameṭṭut tesɛa lqima, yid-m ẓer wayla yedduklen. Xas zzman d bu lmeḥna, xas ddunit d tin weɛren, deg-s ur d-nettɣimi ara, imi leɛmer d win wezzilen, ɣilen ur ten-id-tettaweḍ ara tmeqqrant-nni iḥukṣen. Tanemmirt-nwen. Donc, aql-aɣ tḥeḍrem ass-agi la quatrième édition du salon du produit de terroir. Nekkni s le comité de village daki du quartier. Donc, c'est nous qui avons réalisé akk les aménagements daki, nexdem akk l'environnement, nzizdeg ddeɛwa. Donc, nefka-yasen afus n lemɛawna, on les a accueillis daki. Aql-aɣ yid-sen, on leur a offert akk les espaces, plus afus n lemɛawna iɣallen-nneɣ. Et on espère daɣen l'année prochaine ad d-tafem la situation twenneɛ s waṭas i l'environnement daki, la situation du village. U ncallah daɣen ça sera cinquième édition, ad tili encore plus réussie ɣef tagi n wass-agi. Tanemmirt.